Ole he videos le thalak te hi kumsang ni le sompako November thla ami dei to kha ania mahse ka delete phalawa achan chu he chang tuilu tuk mana chang ka wa mo he chang tuilu tuk hi midang ten an lo siam du ve tak mei pa ka keima nge na kala siam le du don ve awangin ka da tha a chat YouTube thleng yang kan han da tha do na ni hei changban dip hi mo chang ban diphi bazar tangin kan le thlanwala chuanin ban chat taka a theinan khan tui mangin a chanwai ang khan a cha me ang khan mo kan met vela cho alo ban thata mo tia khanin ti han kan han nuai pheka chuanin coconut khi ashing kut mang nge ya hei zauzung ku ka hian siama zauzung ku ka hianin kut mang nge in ati dipa mo chan he ati dipa hi tihan phula chuanin coconut string ani chumoi arawani lava chuanin tikhian chini khi du tamlu tuklo atok vel khi mo fian te khat borvel angkhi tikhianin atel leta zauzung ku ka hianin chuanin ahlom mum thadon ani tikhian mo ke lo turin namya lavati angaya uluk takin thia mangai ve ni chumo kan zauzung ku ka hi azeilu to ka ele insama hianin abikin he mana changpei chu expert na nia ane na changa inzir ve hi kan ya chuanin tikhian ki alo hlom zauta a na thial na chunga khianin ada amo chuanin na thial na a khian abe mai lo nan khan telin kan zu chhuak vek ta ni chu refine oil ang khan chuanin tihan asiam chauzela kimi khi hlom bial mu makhi tikhianin I atok tur size khanin kan katte a na khi chuanin kan phun ta na mang khian chuanin atron nak atan khan I shui kan mang lova I afun na khanin ku fakil na ang mai hanin tut pikin hakher na ang khan mo khami ang te khan kan kil beta chuanin bel mangin khilaya bel olo lang to lo bel lian do mangin I kan steam ta a kan om ta ni chu atuilu tuka Israel fatena mana an ia tuyang tilu tuk ang khan mo bible in atui ja soi ang khan ka feel theini chu mo kaile chak lu tuka chan ni kalas ka siam do ne ya chung om dan ani han e khian aban box ya achunga coconut le chini thum khamo ain choi tok che ani chu chuwan chuanin siam du tan siam theya du lo tanin siam lo ma se ke chong kal siam do ni mo ti zong kha ani e